If you were my only love, if you were my baby, I'd take my last breath before I would let you go. And I promise I. Me, minum, Me, minum. Me, minum. Yang mau gua pakein sama lu. Apaan? Lu mesti pakai borgol supaya aman. Babe, kan malu bagian itu malu nih diliatin sama orang-orang. Iya, Emangnya lu pada kenal sama dia? Kagak malu. Tapi ini kan yang penting lu aman. Ngurusin dia lagi lu. Emang lu numpang makan sama dia? Kagak. Udah, lu jangan pada ngelawan aja. Lu pakai borgol nih, pakai atu-atu. Yang patah pakai setengah badan. Tuh, Setengah Be, tangan. kita mau jalan-jalan kemana sih? Ya, pokoknya jalan-jalan deh. Lah, enggak kemana? Misal kalau kita mau belanja, misalnya gitu, ayo tahu Be tempat yang paling bagus. Mana? Nama tempatnya City. City. Iya, kita bisa beli souvenir di sana. Souvenir. Ih, ngapain juga deh kita ke jauh-jauh kota cuma beli semir. Ye, nya souvenirnya bukannya semir. Iya. Ya, kalau kita kagak mau beli-beli, Ya. kita bisa window shopping. Nah, duduk. Ntar, situ aja batasnya sampai situ jangan sono-sono. Bentar, Rey. Malu Be dari tadi diliatin bule. Elah, tenang aja kenapa sih lu? Iya. Nah, ayo kagak bisa duduk. Aduh, udah dibayar begini lagi. Bisa kagak datang-datang. Wah, gini mana? Excuse me, where do you come from? Apa promoan? Promoan. Oh, lagi. Tapi dari mana? Oh, Betawi, Betawi. Indonesia, Indonesia. Wait, wait, Bouchette, are these your kids? Be, jawab aja yes. Iya, kali aja bener, Be. Yes. Anak ayah tiga, ngomongnya jadi yes. Yesnya tiga kali. Are you escapees from jail? Oh, itu dia, Be, jawab yes aja, no aja, Be. Kita kan sama-sama kagak ngerti bahasanya. No. Yes. Iya, No. dia nelfon polisi kali dikira kita keluar. Yes or no? Have you escaped from jail? Oh, no. Yes. No. No. Yes. No, I'm not jail. I'm jelly. Jelly. Yes. You terbalik sih. Excuse me, may I help you? I'm Sita from Indonesia. I know they are very kind and lovely family. Saya Sita dari Indonesia. Saya kenal pasti dari Jakarta kan? Saya kenal dari logatnya. Ini dia tuh tanya, bingung kenapa pada pakai borgol gitu semua di sini. Oh, nenek babe. Nih, Babe, sengaja beli borgol ini dipakein kita nih, borgol mainan. Supaya kita pada kagak hilang, mencar. Kemarin pada nyasar-nyasar semua di kota. Iya, pernah nyasar itu apa? Kan kemarin kita diikat pakai tali tuh. Berhasil meloloskan diri. Oh, jadi biar bareng-bareng pada pakai borgol. Iya. Tolong jelasin. Jelasin aja deh. They are a very lovely family then. This time. Thank you. Thank you. Udah pergi deh. Ini lagi liburan. Iya. Dapat dari TPI. Dapat hadiah. Hadiah seneng dong ya. Iya, seneng banget. Iya deh. Kuliah di sini ya? Iya ya, kalau gitu saya mesti buru-buru nih, mau ada kuliah, saya mesti balik ke kampus. Masih lama kan di sini? Apa Ya, kapan paling minggu besok dia pulang. Minggu besok lu pada pulang. Aduh, saya mau ada ujian, kayaknya udah nggak bisa ketemu lagi ya. Gitu ya. Salam aja deh buat orang-orang di Jakarta yang kira-kiranya kenal sama saya gitu ya. Oh, iya. Iya, ya. Oh, makasih ya. Makasih ya. Dadah, hati-hati lagi ya. Iya. Bah, si babe untung aja deh. Udah buka, aduh. Aduh, buka deh. Nggak ada buka li, aduh. Gua buka lu jangan ngapa-ngapain lu ya. Iya. Bener nggak? Yuk. And if you were and I promise we'd go walking, we'd count the stars up in the sky, just you and me. If you stop to kiss and listen to the if you were my baby, I'd never away. If you were Be, minum, Be, minum. Minum. Iya, ini minum. Oh, lu takut-takut apaan sih nih? Gua tuker sama permen. Sih. Tuh. Jelek, buruan. Lah, kok kosong, Mi? Ye, gimana sih lo? Eh, lu, Mi. Gimana, Mi? Gua minum. Kok dikosongin, Mi? Tadi lu pengen bilangin Babe, Babe udah nyaut aja. Udah, diem aja. Lu gimana sih? Masalahnya pengen bilangin, jelasin. Bahwa saya udah habis. Lu disuruh jaga air malah minum semua. Tahu, Mi. Galak lu, Mi. Si Umi. Be, gimana dong? Gua tahu nih. Gimana kalau kita ini aja, Be? Es krim. Es krim aja, cobain. Wah, Boleh, Bentar. Ini gimana ya? boleh, tapi Iya, Be, boleh, Be. Enggak, lu kagak kepen lu. Lu udah ngabisin gituan, udah cukup buat 1 tahun ini. Ayo, kagak usah dibagi. Ya udah, ayo kita beli. Ayo, come on. Ayo, Bang. Umi, biarin aja, kagak punya es krim. Nih, ayo punya permen, enak, nggak bikin ngantuk. Itu apaan? Bikin ngantuk. Ya, baru permen, Be. Kita juga Oh, iya. permen. Nah, Keluar, Be. permen si jahe, jahe. Jahe, jahe, tumere, tumere. Tuh, dua tuh. Baru dua nih, ayo sekardus. Udah, ayo juga punya ini. Din, Udin ngeledekin aja deh. Jangan suka ngeledekin. Dari tadi tuh orang ngeliatin dulu tuh, liatin. Ya? Tadi tuh ngeliatin dulu itu yang gitu. Rada-rada kali. Hitam, hitam. Hitam. Orang aborigin kali ya. Rambutnya, rambutnya. Ya, rambutnya kriwil-kriwil kayak konde polisa. Jangan-jangan dia kembaran polisa kali. Yang udah bisa ya. Masa saya disamain sama orang aborigin sih? Hah, benar-benar memalukan. Perbuatan yang tidak sopan. Saya kan punya kembaran yang lebih oke. Oh, apa? Sepatu bot. Masa saya disamain sama sepatu bot? Lebih parah. Udah deh, pergi aja. Empet aja lama-lama di sini. Jangan Jangan balik, biarin Iya, aja. biar ntar juga balik aja. Yuk, ternyata orang Australia kagak semuanya putih ya. Ada yang hitam juga. Kalau gitu, ayo pura-pura jadi orang Australia aja deh. Pada